hai nâu nung bus kang go paisa ka tamani bage hinga ke जों खरसाते खरसा खाबा सरना नांगौ जों जतनो साइमानो मुं गोनां मिसाइल मेन होनजानाय डक्टर एपीजे आब्दुल कालाम पंखा कायसा बरकनो पजिटिव खेति सानाय बो साक साक बो बेलाय सुइगियानि बो कुसु को कासानाय अमा हेकेन बो बरकनो खाबा सरनाय खरसा तकमानि अबन बागिनो bo okong no sawo thunani swkang जों sak sak no bahai जों motivate khainai sak no जों bahai positive ke tisanai obono bo saiklamani arone ang thaitham no saikhnarwano tamoni bagi ke जों sapung no जों negative mang जों nugo negative ones bujago sak bo aboni bagi nei aro ang thaitham bo samani obono no sawana जों thunani swkang sini podre por saya sugiarok nayawi koktuma saya rok bokhrogo tonyawi जों tam khanya nang ke जों positive ke sakno tisanani sini wansukmano जों bahai ke gaham khlainai abono जों train ra nango abo bini akok thayo ke thaitham no ang sanai thaisa ke sak no sadi ang belai ke no chupnai ang je imang nugo ang je musunggo bkhabai mana musung mane abuna mani manu amha ke sadi tai ang imang kotor nugo tai ang je nukmani abona manani fan ani tongo ang kebelia ek number ke ang chuknai tai kaisa ke second ke ang mana musung mani abona ang mani manu aboni power ani tongo tai ang sak no tinang proud ang je ke ano kaitor snamka ang je manmani je sukmani abo paino ang satisfy ang proud ani nei जों sak no saimano tai ang je tini sapung no kaham ke sal no ang katri mankha ani je samung no ang kaham ke no tang mankha tabu kisisa ang langlanani jora ani mankha tamoni bagi hingke ang sapung no je ani duty no ang khai mankha omo hake जों sini bokhrogo sak no जों fandui nei wan sumano जों positive khlai जों tisaka hingke nang jesa samungo bo success ni manai asuna hambai